birthday to you. Happy birthday, dear Bella. Happy birthday to you. Como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique, é hora, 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 oh my gosh. Oh wow, that looks really good. Kitty! Oh my gosh, my face is so blurry. Oh, are we done? Happy birthday, Bella. Yeah, that was like... I don't know how to end this. Pause.